Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan yafuqu hamdal hamidin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin Abil Qasimil Amin al-mab'usi rahmatan lil alamin, wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dzurriyyatihi wa ahli baitihi wa alaina ajma'in, amma ba'du. Hadaratil muhtaramin, para alim, para ulama, para masyayikh, utamanya guru kita Hadratal Mukarram Sahibal Fadilah Kiai Haji Ahmad Suwardi Maulani beserta Ibu Nyai. Ajunan sè molja Kiai Haji Makhdum Elvi Nasrul Maulana beserta Ibu Nyai dan beserta majelis keluarga Pondok Pesantren Nurul Karomah. Sè abdhina jhughâ amolja'aghi para pengurus dan panitia penyelenggara pengajian umum dalam rangka Harlah Pondok Pesantren Nurul Karomah yang ke-10, sekaligus peringatan Isra dan Mi'raj Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sè abdhina amolja'aghi para pejabat pemerintah, kong-langkong aparatur dhisa. Sè abdhina amolja'aghi pimpinan muslimat Nahdlatul Ulama, ranting dhisa Mudhâghân, wali santri, santri aktif, alumni, undangan sè hadir rahimakumullah. Pondok pesantren dari masa ke masa tidak semakin surut, tapi pondok pesantren dari masa ke masa semakin tumbuh dan berkembang. Mengapa demikian? Karena SK pondok pesantren itu bukan SK Kementerian Agama, tapi SK pondok pesantren itu adalah SK Allah dalam surah At-Taubah. Ketika para sahabat berbondong-bondong ingin ikut berperang di jalan Allah, oleh Allah ditegur, "Wa ma kanal mu'minuna liyanfiru kafah." Jhâ' sakèng orèng mukmin jârèya pas ta' aperrang kabbhi, ta' rèng cè' lebur. "Falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqqahu fid din wa liyundziru qaumahum idza raja'u ilaihim la'allahum yahdharun." Andaikan ada di antara mereka sekelompok saja tidak ikut berperang, tapi justru tafaqquh fid din, memperdalam ilmu agama, kemudian mereka pulang dan menyebarkan ilmu itu kepada kaumnya, barangkali, kalimat la'allah kalau barangkali dalam Al-Quran itu berarti pasti kaumnya bisa mengambil sebuah pelajaran. Artèna ponapa? Orèng aperrang è jhâlân Allah, bhâghus. Kèng mon matè, marè. Ghânèka. Orèng aperrang è jhâlân Allah, bhâghus. Kèng mon matè, marè. Maso' sowarghâ. Kèng ta' bisa ngajhâk orèng laèn maso' sowarghâ. Tapè mènabi at-tafaqquh fid din, memperdalam ilmu agama, sala abâ'na ka'dinto insyaallah salamet. Pabhunga Kè Suwardi, Nyai. Terros Kè Makhdum Elvi, pabhunga. Bân sadhâjâ keluarga, bân sadhâjâ guru-guru sè ka'dinto, pabhunga. Ajunan insyaallah maso' ka kobhur salamet. Karna hadis jelas, sahih. Bâdâ pètto' kalakowan sè amal ka'dinto pagghun ajhâlân makè orèng la matè. Tamaso' apa? "Man 'allama ilman," orèng sè ngajhârin èlmo. La andi' sango ampon. Kèng jhâ' ru-ghuru. Mandhâr ghi' lanjhângnga omor. Kan sapanèka, kan? Dhâddhi ghun ghulâ ngabâlâ, malè andi' rajâ atè. Malè andi' rajâ atè, malè ta' mundur. Istilana Kè Kholil As'ad, bismillana nongko' bâdâ è atè. Bilâ nongko' bâdâ è atè, la pakellar bâdâ ujian, la pakellar bâdâ bulian, la pakellar bâdâ cacian, pakellar bâdâ makian. Ta' mundur. Anapa? Bâdâ kabhâr bâk nyaman, salamet lem kobhur. Amin. Yâ ghân santrèna bhâi sè asaragam. Arè. Laghi' buru nebbhu terbang. Mon pas ètarèma bân Allah, Kanjeng Nabi hadir. Pas bisa mahadir Ghustè Kanjeng Nabi. "Fabihudurihi hadarat arwahul anbiya." Mon Nabi hadir, errohna para nabi la hadir. "Wal auliya," errohna para wali hadir. "Fabidzalika tanzilur rahmah," ghârâ-ghârâ nèka rahmat Allah toron è tempat ka'dinto. Sèra sè adhâbu nèka? Sè adhâbu nèka Habib Zain bin Ibrahim bin Sumaid, Madinah. Walina Allah. Gus Elvi nèka onèng, mangkèn ghi' bâdâ. Ngarang kètab nyamana Al-Fawaidul Mukhtarah li Saliki Thariqil Akhirah. Baca dhibi' mon tao. Yâ, polana mangkèn nèka bânnya' kecca' kèng ta' tao maca kètab, rowa. Dhâddhi, kan èngghi, la kecca' la kabbhi sala, soro maca kètab ta' tao. Kan ghulâ bâk terapas mon abhânta mangkèn. Èngghi nga' nèka. Yâ, mon ta' tao maca, dhu ma' nyala'aghi sè tao. Ini begini, kenapa itu ndak masuk akal? Yâ, baca kètab mon tao. Dalil ghun sèttong, hadis ghânèka mon la ka bârâ' ka tèmor. "Kullu muhdatsatin bid'ah, wa kullu bid'atin dhalalah, wa kullu dhalalatin finnar." La dâ' polè hadis sèttong mon. Ghilâ ghânèka, mon. Bhârâng sè anyar bid'ah, sè bid'ah dhalalah, dhalalah naraka, poko'na naraka kabbhi. Èngghi, mon. Lanjut. Bâdâ hadis. Bâdâ malaèkat ambu sè nyèksa'a. Nèka hadis bisa dipertanggungjawabkan. Hadis hasan. Malaèkat ambu sè nyèksa. Pas èparèksanè sè ta' nyèksa. Ma' ambu bân nyèksa jârèya. Èsèksa dâ' remma jâ' wa'-ana'na ngajhi. Èsèksa dâ' remma wa'-ana'na ngajhi Qur'an. Èsèksa dâ' remma eppa'na. Jâ' wa'-ana'na ngajhi Qur'an. Ghulâ ta' abhânta masalah ghânjhârân èpadâpa' ta' èpadâpa'. Molaè ta' ghâridhu. Polana rèya malolo sè modâ bâdâ maghâridhuwân. La ma' dhu maghâridhu dâpa' ta' dâpa' ma' rus-ngurus. Dhâbuna Abu Yazid Muhammad bin Alawi Al-Maliki Al-Hasani, ghuruna Gus Elvi bân. Dâ' remma dhâbuna, "Bâ'-abâ'ân rèya." Ghellâ' non, bâ'-abâ'ân rè mènè madâpa' ghânjhârân. Ngatorraghi ghânjhârân. Èpadâpa' ngatorraghi ghânjhârân. "Wallahu musilun ilaih." Allah sè madâpa'a. Ka'dinto, ya Allah, ter-ater abdhina nyo'on padâpa'aghi ka embu'. Allah sè madâpa'. Mon Allah sè madâpa', dhu ma' ta' dâpa'. Ma' nyarè lako. Jhâ' COD dâpa'. COD dâpa', makè la ta' majâr, bayar di tempat. Dâpa'. Ajâriyâ bârâmma sè ngaterraghi bhuto pèssè. Allah ta' bhuto pèssè sakalè, pas ta' dâpa'. Apa ta'? Waduh, wah. Wah, tèngghâl. Sè pentèng ghulâ andi' dalil. Wah, ollè mon nyerrang ghulâ, ollè padâ kalowar dalil, iyâ, jhâ' ghuna bânta. Èngghi. Ini kan mon rèng NU kan dâ' iyâ, Bu. Molaè empèyan atau molot, molot, molot. Empèyan padâ ta' tao kèya ka dalil. Dhâddhi ghulâ sè madâpa'a sanèka. Pon, para rabu. Ma' apal empèyan, jhâ' lalakonna, Bu. Yâ, jhâ' mon pas ta' tao ka dalil, dâ'. Ècabisi pèssè kan, todus ki. Todus ki, mon pas ta' apal ka dalil. Yâ, jhâ' lalakon. Yâ, mon tokang arè kan dhi' arè. Dhâddhi la dâ' lakona, jhâ' rèng abâ' jhâ' lèjâ ngonjhâ'. Ila macem mon. Dhu pas èjhuwâl mon ta' tao ngolak, apa sè èjhuwâl? Rè nyaman pidato terapas. Tèngghâl santrè nèka mèlè ngejjhit, mèlè andi' semangat, mèlè sanèka, mèlè molè dhâggi', ka'dinto mèlè ta' ghâ-oghâ. Mèlè ta' padâ bân ano karowa, bâdâ ghuwâng-ghuwâng. Nyongret enga' nèka, akoro' ka dâlem ta' tèdâlem, ngabbher ta' tètèngghi. Dâ' kèng maènan bân na'-kana'. Wah, alim sakalè jhung, jhâ' la ghellâ' malolo, bân. Alim. Arè kabbhi rè sè bâdâ nèng è bangku, kecuali sasongko'an, iyâ kan, bân padâ bân. Arè la asar kabbhi rè la. La para' maghrib rè la. Karè bâ'ân sè ghi' buru sobbhu. Aghâma rè pacan bâ'ân dâ, pon jhâ' lèngèr-sèngèran bâ'ân. Pabhâjjheng. Tèngghâl, Kèyaè. Abdhina kompong èyonjhâng sambi nolongnga ghighir. Wah, mon ta' èpasanèka santrèna ta' sambi nas-panasen, dâ' nas-panasen sakalè. Tèdung malolo. Oh, bu, èler-pèler tèdung. Tèna, pegghel, pegghel. Pola wa pegghel, Pak, ngoca', "Meto Kè Musleh." Sèngko' ta' tao alim kèya ko' ngara. Dibuni pabhâjjheng. Ya, mon ollè nèko wajah kan pabhâjjheng. Ada yang menjadi. Mon binè'an, embiyan, Lè', nèng binè'an, pabhâjjheng kèya. Tako' lakèna ghu'-lagghu' ta' alim. Pabhâjjheng. Dina jhâ' kèr-pèkkèr. Mon bâdâ rèng mènta, ambu ghâllu. Kabâlâ, mon jhudhu pagghun la ta' kèra anu, tennang. Ru kabhuru dhâggi' layangan putus, ko. Mon bâ bâdâ Lydia anyar, wah, dâ' rowa. Kan nèser ka kinan la karè ngandung. Mon ta' tao jhâ' ko' nyongngo' kèya. Wah. Mon ta' apal. Apal ko', masa arè sapa anu tao. Iyâ, Lydia. Pon, pentingaghi. Jadi, SK pondok pesantren itu bukan SK Kementerian Agama, tapi secara formal, hukum kepemerintahan, memang SK-nya dari Kementerian Agama. Tapè mènabi SK asli, ayat ghi' buru. Mangkana pondok pesantren ta' kèra obus sampè' bilâ pon. La paghellâ' ampon, ngoca' pondok pesantren begini, pondok pesantren, ta' kèra obus. Bahkan para rabu, kaulâ bân ajunan ka'dinto mangghi'in kurikulum yang konsisten itu hanya kurikulum pesantren. Karena pesantren itu punya prinsip yang tidak bisa berubah sampai kapan pun. Al-muhafadhatu 'alal qadimis shalih wal akhdhu bil jadidil ashlah. Memelihara tradisi lama yang mulai dulu, tegghu'na pagghun, ta' èbâ-obâ. Tapè ngala'a sè nyar-anyar kor lebbi bhâghus. Sè nyar-anyar, pembaruan ya nèka, sistem pendidikan klasikal. Dulu di pondok pesantren ndak ada. Ghâr-langghâr ngakasè. Sehingga lembaga pendidikan tertua niku langghâr, surau. Maka kemudian, Pak Yob, mon lambâ' kan langghâr. Ta' ongghâ ka langghâr. Adâ' mosolla lambâ'. Mon konana langghâr. Kan sampè' ghâbây bhâk-tebbhâghân rowa, bagaimana hukumnya sholat di langgar? Iya kan? Bagaimana hukumnya sholat di langgar? Bangun, ndak apa-apa, beridu. Cok sholat di langgar ndak apa-apa. Ya, jadi di langgar. Jadi bukan bagaimana hukumnya sholat di musola, tidak. Di langgar. Dan itu tidak ada kecuali di Indonesia. Ndak ada. Di Indonesia ndak ada. Mungkin Indonesia. Indonesia pun Madhurâ. Langghâr. Ta' ongghâ ka langghâr. Sapa ghuru ngajhina è langghâr? Bânnè mosolla. Itu tertua loh. Tertua. Pendidikan agama di situ. Terus kemudian pengenalan tauhid, wujud, qidam, baqa di situ. Sehingga laulal murabbi lama araftu rabbi. Andaikan bukan karena pendidikku murabbi, lama araftu rabbi, maka aku tidak pernah mengenal Tuhanku. Itu bukan guru pesantren, guru langghâr. Guru pesantren niku nerrossaghi. Kitab tauhidnya sudah tinggi ketika nyampe di pondok pesantren. Sudah mengenal Al-Husnul Hamidiyah apa. Mon sifat wajib bagi Allah, wajib bagi Rasul, mustahil bagi Allah, mustahil bagi Rasul, sifat jaiz, sifat jaiz, itu semua langgar. Bahkan dulu pergerakan, ini pergerakan para pahlawan kita bergerak untuk mengusir penjajah, dhâddhi ghâr-langghâr. Dâ' remma lambâ' Ki As'ad ketika ada agresi militer itu. Alomampa dhâri langghâr ka langghâr, terus begitu. Tahapan ini dhâri langghâr ka langghâr dhimèn. Maka kemudian berkembanglah pesantren, kemudian dhâri langghâr pas ngallè, Pak, sistem klasikal nèka. Klasikal. Nèka lambâ' ta' endâ' nga' nèka las-kellas panèka. Mangkèn endâ', pon. Nèka sè anyar pondhuk. Mon kèran bhâghus, ayo. Sanèka. Mon kèran ta' bhâghus, bhâghus. Ta' nèng teng-maletteng. Lambâ' ta' endâ' tan ngangghuy papan. Ghulâ ghi' enga', bâr-bâringin. Ta' kasokan. Anapa, jân? Mon kapor panèka ètolès tolèsan Arab, pas nèka pas ghâgghâr, dâ' remma mon èteddhâ'. Lambâ' ghânèka. Dhâddhi lambâ' ajiyân sorogan. Dhâddhi nga' nèka molo. Ghulâ ghi' ghâjâp, ghi' paman ghulâ nè adhâbu, "Engko' ghi' nga' rèya lambâ' ghi' ngajhi." Lambâ' nèng Pondok Pesantren Raudhatul Ulum, Sumber Beringin. Nga' nèka lambâ'. Tapè makè nga' nèka ta' toman nolès è papan, ngarang kètab mon jhâ' ghulâ. Bânnya' ngarang kètab, Pak, makè ghulâ dâ' iyâ. Mangkèn bâdâ papan bân komputer, dâ' sè ngarang. Ko' ma' ghetton. Ghânèka sistem nga' nèka. Ghi' kolam, kalam can orèng, cellupan, lo. Sedikit. Lambâ' mon ngartè'èn kètab. Ngarang kètab. Ghulâ sampè' kasambu', "Jhâ', ma' bisa ajunan, Man?" "Iyâ, rèya ollèna lambâ', Cong." Dhâddhi mangkèn nèka semakin canggih teknologi, lampu la jân tèra', jân sengka sè ajhâr. Qur'an la jân ghâmpang bâdâ è kanto, pasanta'an WA-na tèmbhâng Qur'an. Betul? Nah, mangkana, nah, nèka, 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 nèka. Kenapa pembaharuan itu juga harus dipikir? "Addibu auladakum ghaira adabikum fa innahum khuliqu li zamanin ghairi zamanikum." Didiklah anak kalian itu yang tidak sama dengan cara mendidiknya ayah kalian kepada kalian dulu. Awas loh. Jangan samakan. Kenapa? "Fa innahum khuliqu li zamanin ghairi zamanikum." Karena memang mereka itu sengaja dicipta oleh Allah untuk hidup di suatu zaman yang tidak sama dengan zaman kalian. Mon pas ana' ghulâ èpamondhuk ka bân ghulâ, èpapadâ bân ghulâ, ambu. Ambu. Mon pas ghulâ ngoca', "Abah lambâ', Cong." Yèng jhât ongghuwân ghulâ. "Abah lambâ', Cong, ta' èkèrèm, Cong, 10 taon." Enten ongghuwân. Bhunten ghulâ ta' co-ngoco. "Ta' èkèrèm, Cong, 10 taon. Jhâ' emban rèng ta' andi' lambâ'." Èngghi. Dhâddhi, sampèyan mon bânnè pottrana kèyaè, pas terro andi' ana' kèyaè, ta' osa jhâu-jhâu nyarè conto. Yâ, sè neggu' mik. Ana'na sapa kok jhâ' bânnè ana'na sapa? Dhâddhi, mon bâdâ orèng bânnè rèya, bânnè rèya. Èngghi, bânnè nèka, bânnè nèka, kan sampèyan kan katoronan kèyaè bânnè nèka. Mon ghulâ asli bânnè Adam. Jhâ' ta' andi' katoronan kèyaè, adâ', adâ'. Musleh, iyâ Musleh la. Musleh. Ghulâ mangkadhâ ka kanto lambâ', mangkadhâ ka Madhurâ. Jhâ' polana maso' ka pottrana kèyaè ghâllu ra. Mator ghulâ ka rèng seppo, abdhina katoronan dâri dimma? Yâ tang ana'. Ju'-bhuju'en ghuru pola mè' bâdâ kèyaèna roma. Adâ'. Bân makè wah nganu apa ton kèyaè bân bâ' ka Bulumbungan, mellè tempe pagghun usaha mellè kèyaè. Ah, iyâ, ghi, iyâ, can ghulâ. La, la, jhâ' bu-ngambuwâghi sapa. La mangkat, bismillah. Ghulâ bânnè pottrana kèyaè, asli. Dhâddhi, sampèyan mon, bâh, rèng tanè, terro andi'â pottra kèyaè. Arèya la conton, arè, arè, arè. Asli ghulâ dâ' katoronan kèyaè sakalè. Èkendhâ'i ka manto Kè Mat Munir lonto. Kè Munir Bulumbungan lonto. Apa èngghi? Ghulâ la ngoca' makè kènè' binè', sampèyan bândhâ kako, lopot bhender. Yâ mon satèya, yâ, lan. Lè' èkoca' kèyaè dâ' iyâ. Makè bânnè kèyaè lè' èkoca' kèyaè, aduh, la tao. Sampè' dhâbuna kèyaè Ki Ufi, Allah, berrâ' ka ghulâ Ki Ufi. Èngghi, dhâddhi mon bâdâ orèng pas nèng è lowar-lowar bâdâ isu, apa ma' aghuru ka Kè Musleh, jhâ' Kè Musleh ro bânnè pottrana kèyaè. Ghuru bânnè isu, asli. Asli. Ta' hoaks sakalè. Ta' hoaks, jâ, asli. Mangkana ghulâ mangkèn nèka asan-bhisan bân bânnè kèyaè. Orèng ngoca', "Ma' ta' bhisanan bân kèyaè." Jâ' ko' bânnè kèyaè. Dhâddhi asan-bhisan bân bânnè kèyaè. Dhâddhi apa? Jâ' bânnè kèyaè. Mon binè ghulâ, ghi la, Ka'. Oh, Yai. Iyâ, jhâ' nèka padâ engko'. Jâ' kajâ. Iyâ, jâ' sakèng tandhâ, mon lèlè tandhâ la lambâ'. Dhâddhi, ghulâ ngoca' mangkè ka ana' ghulâ. Bâ'en mon ngambuwâghiyâ katoronan kèyaè, kaommèna. Kèng mon terro taowa mellassa apa mondhuk lambâ', ma'lè dhâddhi orèng bâ'na, ka eppa'na. Eppa'na bukan siapa-siapa. Jhâ' nyarè bâ'en, bâ'en bânnè katoronan kèyaè mon dhi' eppa'na. Mon kaommèna, iyâ, dinèng ana' dhi' ommèn bhâi. Kowe mola. Dinèng ana' dhi' ommèn. Kèng sampèyan duwâ' apa kèya, Cong? Jhâ' rèng ghu'-lagghu' dâpa' ka malaèkat pagghun ta' ètanya'aghi jhâ' pottrana sapa, tuh. Wah, lah, jung-ajungan. Kalau tidak diberi semangat seperti ini, kapan? Mangkana ta' langkong, Pak. Saporana, Pak, sampèyan, Pak. La dhung-kadhung lopot mon jhâng ghulâ. Saporana, saporana. Sampèyan jhâ' nyaè kèng cè' maksana. Sènèka. Ora, ghulâ mator ka panjhennengngan. Empèyan ambuwi jhâ' ngoca'an sanèka, lho. Mon potona lajing, dhâddhi lajing. Mon potona kabhâr, dhâddhi kabhâr. Ambuwi. Ambu op. Ko' ta' rida, jhâ'. Kèyaè ro bânnè olar. Cangkolang ka kèyaè. La, dinèng. Artèna sanèka, "Tu'til mulka man tasya', wa tanzi'ul mulka mimman tasya', wa tu'izzu man tasya', wa tudhillu man tasya', biyadikal khair." Sanèka. Ajunan aberri' pangkat dâ' ka orèng sè èkasokanè sareng ajunan. Nyabut pangkat dâri orèng sè èkasokanè sareng ajunan. Iyâ mon la èkasokanè bhender, ma. Torè, molaè ta' lo-malolo ngabâs ka Musleh. Jhâ' bu makasambung. Torè, ghulâ matora. Empèyan toman ngèdhing kitab Ihya Ulumuddin? Langkep ngèdhing. Empèyan toman mèreng Hujjatul Islam? Èngghi Abu Hamid Muhammad Al-Ghazali, Imam Ghazali, padâ ngèdhing? Alim kan? Sudah diteliti itu. Kitabnya ternyata judulnya ratusan, bukan puluhan loh, Pak. Mon ghun kètab polowan judul èkanto bâdâ rèng alim Sumenep. Ulama dunia mon nyang ghulâ bânnè Indonesia mangkèn. Sèra, Kè Toifur Ali Wafa. Kè Toifur Ali Wafa nèko diyakin ulama dunia, bânnè ulama Madhurâ. Dunia. Kenapa? Karena Kè Toifur Ali Wafa Ambunten, ka'dinto para rabu punya karya kitab lebih dari 40 judul. Masing-masing judul ada yang 5 sampai 4 juz. Berbahasa Arab. Mon kan tokang bânta ya, dâ'. Tèmbhâng empèyan padâ ta' tao. Kè Toifur Ali Wafa nèka alim, allamah, wari', zahid, luar biasa. Nèka Kè Toifur Ali Wafa. Al-Imam Al-Ghazali, Hujjatul Islam, Abu Hamid Al-Ghazali, ka'dinto karangnga ratusan coba. Ada yang karya fenomenal, monumental. Namanya kitab Ihya Ulumuddin, disyarahi oleh orang Yaman di daerah Zabid, Imam Az-Zabidi, namanya Ithafus Sadatil Muttaqin. Ka'dinto para rabu, sèra Imam Ghazali nèka. Bapa'na panèka tokang sul sepatu. Can rèng Sumenep, bapa'na, can rèng dinna' eppa'en tokang sul sepatu. Tapè andi' pottra nyamana Ahmad, duwâ' Muhammad. Sè Ahmad ka'dinto para rabu menjadi guru besar di Universitas An-Nizamiyah, alim. Sè nomer duwâ' Muhammad Al-Ghazali, beliau filsuf dulu, filosof dan juga orang sufi, alim, karangan karya-karya kitabnya luar biasa. Tapi siapa itu yang sampai punya anak seperti itu? Ghellânon. Bapa'en ka'dinto tokang sul sepatu, bilâ bâdâ pangajiân neng è adâ' bân nyombhâng. Halo? Nih. Bi'en lo' padâ pangajiân neng è adâ' nyombang. Paham, ghi? Artinya apa? Kaulâ bân sampèyan mon terro andi' ana' alim begitu. Mon bâdâ pangajiân, entar. Mon bâdâ pangajiân kamma, entar. Jhâ' lè-mèlèyan Bu' Nyai, jhâ' lè-mèlèyan Pa' Kèyaè. Èangka' astana abâna Imam Ghazali bidhâ bâlâ rèng morok. "Ya Allah, ana' abdhina ghu'-lagghu' malar moghâ alim kadhâ panèka." Begitu terus. Kaulâ mangghi neng biodatana itu. Begitu. Bân nyombang. Nyombang, pakon du'aaghi ka ulama, pakon du'aaghi pottrana. Ternyata seperti itu. Èngghi. Kemarin sempat viral. Bâdâ embu' terro mondhuk kalambâ', ternyata ta' bisa mondhuk. Bân panèka ternyata dhâddhi orèng mèskèn, pas ghi' ècapo' kencing manis. Andi' pottra napa lèma' napa pètto', dhâddhi kèyaè kabbhi, pesantren jâ-rajâ kabbhi. Nèka orèng ta' andi' napa sakalè. Kèng semangat embu'en ana' terro dhâddhi orèng molja. Pas ngoca', "Dinah, Na', kor la engko' sè bhudhu, bâ'na dhâr ta' bhudhu, Na'." Dhâddhi can ghulâ napa can semangat orèng towa. Mon sampèyan ngoca', "Mayu pamondhuk pottrana bân Kakè Supardi." Iyâ, tèmbhâng mellèr è roma. Arè ta' kèra dhâddhi apa jâ. Arè nyamana mondhuk kèng bhâng-tèmbhâng. Ghu'-lagghu' alumnina dhâddhi alumni bhâng-tèmbhâng. Kaulâ lambâ' ghi' enga' bân emba lakè' nèka èsangowè pèssè 15.000 karènèngan, taon 1987. Ya. Arè, èberri' tas kresek. Ya. Pacokop, ya. Ghân bilâ bhâi bân mondhuk. Oh, 15.000. Kok ghi' cè'. 15.000. Aduh, aduh, aduh. Èngghi, Umi, kok dâ' remma, Na'? Embu' ghulâ. Embu', mon Umi rè kan pottrana kèyaè. Ghulâ embu'. Enjâ' ghun la. Kok ngoca' ebhu' la, Ka'. Jhâ' kok bânnè pottrana kèyaè. Mon Umi rè kan bu' nyai. Tang dhi' embu'. Enjâ' ghun, congko' ta' cocok. La congo' bânnè roma dâ' apa? È Jember. Can embu', can ebhu' ghulâ. Dâ' remma bân, Cong, mondhuk jârèya, Cong. Jhâ' engko' ta' andi' apa, yâ. Ko' bân ramana, ko' apèsa, ko' ta' andi' apa, bân bungso. Kan mon bungso apes, Ka'? Ta' mèlo kandhâ iyâ, la. Apes. Napa can ghulâ? Dhigghâl, Bu', ajunan kor la sanggup adu'aaghi abdhina. Malar moghâ abdhina dhâr bisa. Tapè apa ternyata? Odi' nèko. Odi'. Kèng ghulâ ngoca', abdhina ta' terro makaco ajunan. Sakalè mondhuk abdhina kodhu sukses. Èngghi. Apasa ro bânnè kèng polana pènter lebur apasa. Kèng polana dâ' sè ngèrèm. Sampè' andi' panyakèt tipes, hepatitis, napa lambâ' ghulâ. Warang-sawarang ghulâ panyakèt. Jhâ' ta' èkèrèm. Ta' èkèrèm ghulâ. Ngèlè dâ' remma mananam. Mangkana ghulâ sampè' mangkèn ghulâ pas balas dendam. Bo, kèng balas dendam apa tang dhiri, Cong, matowa bân. Ghulâ lambâ' kan mellas, mondhuk mellas. Ngakan èngghi seadanya. Akhèrra ghulâ pas asompa. Ko' ghu'-lagghu' mon ètètèpè santrè bân Allah. Ènte' pamellas bân. Mangkèn è compo' santrè ghulâ 350, lakè' binè', tangghung bi' ghulâ ngakan kabbhi. Ghulâ ta' mènta donatur, tangghung ghulâ kabbhi. Polana ko' lambâ' mellas ta' ngakan. Dhâddhi ghulâ empa kennyang bi' ghulâ. Ghulâ ngoca' kènè' binè', "Sènga' bâ'na mon ètanèng na'-kana' jiyâ ko' ta' ridha dhunnya akhèrat. Jhâ' tanèng, tong-nyèntong dhibi'." Polana lapar jârèya pagghun jârèya. Dhâddhi ghulâ sanèka mangkèn. Bi' orèng wali santri, "Kadhi ponapa, Kèyaè? Pas dâ' biaya?" Tadâ'. "Kadhi ponapa, Kèyaè? Pola nyombhângnga?" "Yâ, mon la bherri'na berra', berri', ta' bherri'na la neng-neng." Tarapas ghulâ la, kan. La tao, la tao, sa. Ghulâ, ghulâ mon la ta' kowat, la ta' mampu, mènta ka wali santri. Dhu jhâ' ana sampèyan. Kè mon ghi' mampu ghulâ. Ma, pagghun bherri'na ghulâ, ta' bisa, jhâ' lang-alangè. Mangkè binè ghulâ, jhâ' omatowa, jhâ' lang-alangè. Ko' lambâ' lapar. Bân ta', ghulâ ngoca' kènè' binè, bân lambâ' ta' tao ka mellas. Engko' mellas polana 10 taon. Sè ngakan ka bârâ' ka tèmor, ka dâjâ ka lao'. Tok-tok-tokan labâng è pondhuk ko'. Jhâ' tok-tok labâng ghulâ. Marè atana' kana'. Ha, marè, enjâ'. Atana' ghulâ. Ghulâ sè atana'aghi, ngampong ghulâ. Manyar lapar ma' lapor. Apa mangkèn? Pokon pamèwa. Can ghulâ, jhukon pamèwa. Sènga', jhâ' Pè'-tempè' molo dhâggi' dâlâ bung tabun. Ra-bârâ dâri tempè jârèya kan. Sanèka bi' ghulâ. Pas apa? Jhâ' ghulâ kèng balas dendam. Balas dendam bhâghus. Polana ghulâ cè' mellas nambâ. Tao ghulâ paè'en mondhuk mellas. Kèng bi' ghulâ, wah, mabhâjheng, Cong. Bân ngakan la tao sama, jâr. Empopong kon ta' bhâjheng. Wah, mon ta' mencol dâi jârèya bân jâr kok. Oh, èngghi, ya jalan akana. Siap. Èngghi. Mangkana ghulâ, ghulâ biyasa. Mangkana sampè' mangkèn ghulâ tidak mau ghulâ santai panèka pas terros kelaparan. Ta' nanti. Mangkana, mayu. Mon ompama sè ghi-soghi, soghi mèskèn kon la endâ' ngakan, kan ngakan. Kan ngono. Ta' ollè dâ'-bidâ'âghi dhâ'ârra kèyaèna bân santrèna. Kodhu papadâ. Terro balas dendam. Tapè ghulâ mator, la. Èdingngaghi, rè, Cong. Mara bân ngabâs kako satèya. Mara èdingngaghi. Ta' langkong, yâ. Mon ta' èbâlâi nèka, bilâ sè alim nèka. Cong, èdingngaghi. Ghântheng ta' ghânthengnga orèng rè bânnè dâri mowa. Èdingngaghi, yâ. Ghântheng ta' ghânthengnga orèng lakè' bânnè dâri mowa. Tapè ghântheng ta' ghântheng dâri lakè', arèya dâri akalla, dâri alèmma. Pajhubâ'ân orèngnga, mon alèm, ghântheng, yâ. Lu, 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 lu. Lu, lu, mara tao sawet-rewet. Ustaz Abdus Somad du ghântheng, dhi. Marè la tao sawet-rewet. Apa iyâ, kan? Wah, rajina. Sala parabân. Raddhin, ngodâ, ara. Arowa mon èpèntengko' ta' kèra endâ' jâ. Betul? Betul? Èngghi. Mon rèng binè' pajhât kodhu adhândhân. "Aqlul mar'ati jamaluha, wa jamalur rajuli aqluhu." Ka'dinto dhâbuna Sayyidina Ali. Gus Baha, ghulâ onèng ceramah satu panggung bân beliau. Lu jhâ' songko' rèng mèrèng. Panèng sènè. Kala tèng-salètèngan bi' Gus Baha. Apidato nèng Sokaraja ghulâ. Nèka nènè sunset, dâ' iyâ. Sèttongnga ta' bârâmpa, bârâmpa. Nèka ceramah. Aku, oh, bun ta' ècokor jâ' bâkto jârèya. Acura'aghi buru, anu, bungo dâri sarèn. Wah, alèm. Ghântheng. Potong ro ghântheng. Paham? Bân ta' osa anu-anu jâ, Lè. Bân ta' osa ter-ghâbâter, tako' ta' èkendhâ' rèng binè' marè, karè mèlè. Lè, karè mèlè kor alèm. Yâ mon bhudhu, Cong. Ta' bisa jâ. Ètampèng, Cong. Iyâ, paya, iyâ. Apa enjâ', kok rè mopo bâ'en satèya. Mon binè'an maraddhin, silakan, ndak masalah. Apa polè maraddhin alèm, bagus. Mon bâ'en, Cong, sèra Ustaz Abdus Somad ghuru. Jhâ' matoron nyèyor. Betul. Rabu dâri Mesir, matoron nyèyor. Kelapa sawit. Sampè' embu'en pangoca', "Bân mon ghun entar matoron nyèyor, ko' ta' jhâu masakola ka Mesir, ko'." Ayo, itu bukan siapa-siapa juga itu. Tapi berhubung semangatnya luar biasa. Mon Gus Baha rèng jhât pottrana kèyaè, lo, kè. Laèn, lo. Kè Nur Salim nèka memang ulama besar. Laèn, lo, kè. Mon nyarè conto sè bukan siapa-siapa. Mon jhât la siapa, dhâddhi siapa, biyasa, kè. Mon ana' ghulâ mangkèn apidato, ta' kèng anan Musleh. La biyasa, ya Musleh bânnè anan sapa. Dhâddhi, empèyan mon atanya, bâdâ'â bânnè pottrana kèyaè, tapè sekarang alhamdulillah dhâddhi kèyaè. La tao sawet ruwet, ya, kok. Wela. Semangat, ghi. Dhâddhi pottrana padâ dhâddhi rèng molja empèyan, pasemangat. Jhâ' ta' osa, ta' osa. Duh, tang eppa' ghun tanè nga' rowa. Adhu, tanèyan ghulâ. Ghulâ ajemmor padi lambâ'. Molè dhi pondhuk èpajemmor padi. San la jân-ojân ghuru kajâ' ka' taberka'. Apa èngghi, mon ta' sanèka ghulâ ta' èberri' sango. Ngèrèm ka sabâ. Ya, ta' mon pottrana kèyaè. Mangkana ghulâ mangkèn panèka, para rabu, tidak merasakan dhâddhi kèyaè sakalè. Pajhât la bânnè orèng siapa-siapa, mawat-maghâwat, coba nyarè lako. Ta' rèng bâ tègghiyân ghâwât, ta' nyaman. Dhâddhi, ngèrèng, ajunan pottrana dhâr dhâddhi rèng molja kabbhi. Dhâr barokah, lèbât Pondok Pesantren Nurul Karomah. Amin. Ya mujibas sa'ilin. Amin. Ampon. Cuma, marèna Isra Mi'raj. Marèna Isra Mi'raj. Tenang, ngghi. Ta' èpacoco'a modâ, tenang, marèna. Abit sè ngonjhâng nyaè la. Taon, lè sataon. Kèng jadwalla lagghuna. Pas nèng è lapas bâdâ sè maburung, mangkèn karena Omikron, pas nyaè èpamaju mangkèn. Dhâddhi lagghu bâdâ pon sè ngèssè, nyaè. Bâdâ pon. Taon dâteng mè' ètemmo, nyaè, jhâreng ghi' ètemmo. Tèghâl, Pa', pamarè mangkèn ghâllu, nyaè. Taon dâteng matemmo taon dâteng. Èngghi tèghâl. Kè Elvi, Kè Boro. Ma' bâdâ onjhângan tadâ' padâ bân hajiyân. Mon ta' èjâgâ-jâgâ dâ' emma' sè makanna santrè, ra. Dhâddhi osa jâgâ-jâgâ makè lesso, ra. Jhâ' santrèna jhân po-nempo. Para, on, akhir carèta. Ghulâ matora mangkèn. Mangkèn panèka mènabi dâri kurikulum pendidikan, luar biasa, ampon. Kemajuan di sana sini luar biasa. Lompatannya luar biasa. Kèng mangkèn panèka, mon ana' terro dhâddhi orèng bhâghus, maka di kurikulum pesantren yang tidak boleh berubah apa? Ha, mon è kanto ta' kobâtèr ghulâ. Kè Suwardi pajhât la ghudhângnga. Harus ada bacaan-bacaan wajib untuk santri sè aghâ' istighasah ka'dissa'. Buktèna Yaman, termasuk nèng è Mekka, è pondhugghâ beliau. Parèksanè, mèyan, marè maghrib, hizib apa? Marè isya, hizib apa? Kan sè ka'dinto èngghi, ghi. Ba'da sobbhu, hizib napa? Ba'da anu, rotib apa? Ba'da anu, rotib napa? Anapa? Karena mon nèka ghun yang diasah, tapi di sini tidak diasah, maka nèka ta' dhâddhi manyèkken. Ta' makennal ka Allah. Tapè mon nèka diasah, dipertajam atè kalabân dzikir wirid-wirid sè bâdâ, insyaallah makè tèngkana obâ. Oh, mon ghun èpaghârin jhâ' la na'-kana' pondhuk. Alonca'. Mon tawa alonca'. Dhu, jhâ' la na'-kana' mangkèn. Ta' pernah semaput. Adhu. Jhâ' la santrè binè', pas kejjhang. Èduwâi jhân mandhellik. Bâ' maè toro'a. Adhu. Ana' ghulâ sè bâk ahli nga' ghânèka. Èduwâi. Ghulâ ngoca', "Yâ, yâ, tenang, tenang, tenang." Napa, Bâ? Arowa ta' pernah. Makè dâlâ ajâilan bân sè aruqyah ta' kèra bârâs jâ. Nah, bâgi kabâ kowe ghulâ. Telpon eppan bân ghulâ. Nèka ana'na konè'è kok. Boros. Boros. Jhâreng bânnè ka jin. Sallem molè, alhamdulillah, jina TikTok, Pak. Ndu aghellâ'ân, Pak. Santrè aghellâ'ân. Iyâ la dâ' iyâ jârèya la. Maè toro' ana'-kana'. Ri'-bâri'na bâdâ sè amit. Ollè kèyaè asakola è lowar kèng mondhuk kanto. Ta' ollè. Apa-napa, ta' ollè. Bhunten, kèyaè, dhâggi' marè asakola. Ta' ollè, mon tingkat SMP, SMA, kodhu sakola è dâlem. Orèng lowar sakola ka ka'dinto nyolok. Ta' ollè, mon ta' mondhuk ka canggur. Jhâ' kadhâng dâri lowar, kadhâng nyambireng sabârâng ka dâlem. Ambu ta' èngghi. Enjâ' ta' ollè. Dinah ko' makè ta' andi' santrè, ta' morèd, ta' bânnya', jhâ' iyâ. Moro ta' bhuto pa-apa, jâ. Apa ta' ollè. Ka'dinto sakola, ta' ollè. Mon ta' ollè, ta' ollè. Kalowar mon terro anu, canggur. Apa? Kellar polè sè ajâgâ. Jhâ' CCTV makè bân malèng ètotop CCTV. Mala ola. Dulu jhâ' na'-kana' sè di. Èngghi, taher bi' ghulâ. Arapa bân jhâ' ma' mènta ambu? Anu, Kè. Sakolana terro sè maju. Iyâ, dâna. Jujur bân, yâ. Bân mon jujur, èdu'aaghi sampè' akhèrat, bân, ko'. Amin, amin, jâ. Andi' pacar, bân. Ta' ngoca', èngghi. Èngghi. Mara pajujur, èngghi. Asakola dimma pacar jârèya? Ghi sè ngallèya kènè. Napa pacar? Pangoca' ghun, "Ko' jhâ' bâlâi, Na', engko' la molèya bân ghi' mangkaddhâ kopi ghun. Ko' la marè lambâ' kadhâ' jârèya." Dhâddhi ma' kaè rè bânnè pas los-loros, Cong, marè abhâjing kèya lambâ' kopi ghun. Pas neng-neng. Engko' èdâng-bâdâng, jhâ' engko' padâ mellèr kèya lambâ'. Dua ghellâ'. Para, para rabu, akhèrra bhunten ta' ambu. Ambu. Alhamdulillah. Dhâri ka'dinto, ayo, Nyè, du'aaghi pottrana, ghi. Tèghâl makè ta' mondhuk, kanto mondhuk kamma bhâi, sakola kamma, du'aaghi. Lem-malem ka roma. Ta' osa arap-arap, Nyè. Tako' ta' tao, bân. Pangara mènta tolong, pas mènta tokol, pas dâ' remma. Ca' Madhurâ, mènta ka Allah. Lem-malem, lem-malem. Dhâggi' malem. Malem 27. "Inna fi Rajaba lailatan ajrul amili fiha ka ajril mujahidi fi sabilillah, ala wa hiya lailatus sabi wal ishrina minhu." Bulân Rejjeb bâdâ malem sè mon alako ibadah nèng malem ghânèka padâ bân aberjuang è jhâlân Allah, aperrang. Malem 27. Dhâggi' malem. Dhâggi' malem. Malem Sennèn. Ambu, jhâ' mènta arèsan ghâllu. Wah, mon arèsan, tello abis-cabis. Abdhina terro ngennèng arèsan, Kèyaè, kok. Bilâ, kok, Rebbhu, kok, kalambhi biru, kok. Duh, mau arèsan, coba ana'an. Pènta ka Allah. Ana' ghâllu, sabâb adâ' kabhunga'an kecuali sè madhâl dâri ana', sè palèng tèngghi. Bhender. Adâ' kasossa'an kecuali sè madhâl dâri ana'. Mangkana ana' pènta, terutama bu-ibu, du'ana ajunan mandhi. Bapa', mandhi padâ. Du'aul walidi li waladihi ka du'ain nabi li ummatihi. Du'ana rèng towa ka ana' padâ bân mustajabah du'ana nabi kaangghuy ommaddhâ. Mala ojhân, dâ. Ojhân, pon. Bâdâ tokang sareng, è? Oh, bâdâ, bâdâ. Wah, wah. Pon bâdâ. Sènga' marèn mon toron, pas ta' ngako rè marèn. San la ta' toron, pas ngako. Tegghu'na, tegghu'na ghulâ ka sara'è. San la ojhân, pas ngoca', pas èsep marèn. Terutama bilâ para rabu, du'a sampèyan sè cè' mustajabah, ghellâ' non, bilâ dhâggi' malem 27, bilâ la marè, bâdâ, bilâ. Nèka, lè-ollèna Kanjeng Nabi nalèkana Isra Mi'raj. Bâktona sujud. Begini ceritanya. Allah panèka cè' ta' kasokan mon bâdâ orèng sombong. Ta' kèra maso' sowarghâ. Mon rèng sombong, makè bâdâ sep teppong mèbber bâdâ atèna, ta' kèra maso' sowarghâ. Alhamdulillah, bi' Allah wa èberri' tambâna. Bânnè ghun ta' senneng Allah, tapè èsodoraghi jhughân tambâna. Dhâddhi èberri' jhâlân kalowar. Apa? Solat. Orèng nèka mon abhâjâng, ta' kèra sombong. Torè. Anggota tubuh itu paling bagus nèka cèthak. Anggota tubuh paling jhubâ' dubur, sè budi. Bur'it. Mangkana ghu'-lagghu' nèng è sowarghâ nèka ètotop. Adâ' lobângnga ghu'-lagghu'. Mon èadâ', pagghun. Jhâ' ghu'-lagghu' tadâ' sembeng. Èdhi nemmo temmosan sowarghâ, jhâ' pèkkèr mangkèn. Sampèyan ma' mèkkèr, "Huh, dâ' remma mon akento, adâ' kento ghu'-lagghu'." Wè, neng, neng, neng. Pon. Èdingngaghi nè, pèrengngaghi. Orèng nalèkana solat, asujud, sret. Nossèng. Posisi anggota tubuh sè palèng bhâghus sabâ' bâbâ, sè bâ'-jhubâ' la temmo nongko' è attas. Bhender. Seakan-akan orèng sè asolat nè adhâbu sanèka, "Sombongnga ponapa abdhina, ya Allah? Ponapa sè èambuwâghi abdhina? Alèm, soghi, ponapa? Jabatan, ponapa? Jhâ' nèka sè palèng jhubâ' la ko' nongko' è attas cèthak." Sehingga dalam hadis, orang yang posisinya terdekat dengan Allah ketika sholat posisi sujud, maka perbanyak berdoa ketika sujud. Empèyan ngangghuy bhâsa Madhurâ kèng jhâ' kebbhi'aghi, kertekkaghi lem atè. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, subhana rabbiyal a'la wa bihamdi, kertekkaghi lem atè. Abdhina ya Allah, nyo'ona ya Allah, nyo'ona ya Allah, nyo'ona. Lem atè. Tapè mon abhâjâng kadhibi'. Mon ama'mom sampèyan, imam adhâlâ marè bân ghi' pagghun dâ' iyâ. Bilâ mon abhâjâng kadhibi', solat sunnah, sanèka. Iyâ, makè ngimami empèyan jhâ' bit-abit. Iki wah sujud jhâ' abit to. Kabbhi bâdâ sè èpènta. Ha, sè budi molè jhâ' la-pola. Mon ta' èdina kadhibi' imamma, iyâ. Mangkana ca'èpon kitab-kitab Kutubut Turas, kutub kitab fikih, mon bâdâ imam maca'a ayat jhâng-lanjhâng, akadhi ngatammaghi polana hafal Al-Qur'an, maka makmumnya itu syaratnya adalah makmumin mahsurin, makmum yang terbatas. Tidak boleh dibuka umum. Karena khawatir di belakang tidak tahu mon imam panèka maca'a jhâng-lanjhâng. Bâh, mon è Mekkah Madinah, ta' osa umummaghi orèng ka Mekkah Madinah jhâ' entar ibadah. Makè la maca'a 2 juz, dâ' apa. Iyâ, palèng ghun Rebbhu bâriyâ. Enga' Hudzaifi, ghi, Syekh Hudzaifi, mon maca nèng è Madinah, jhâ' orèng è budi dâlla' keccet. Èko, abit ghâllu. Dâlla' keccet Madhurâ'ân jârèya. Iyâ, biyasa kulhu rowa. San la Jum'at, wah, Alif Lam Mim Sajadah. Iyâ, wah, ngètèng. Tapè mon maca'a nèng è Madhurâ, kodhu makmumin mahsurin, makmum yang terbatas. Dhâddhi bâdâ pengumuman, ta' langkong mosolla ka'dinto è dâlem Kè Suwardi, masjid ka'dinto, terro ngatammaghi ponan. Oh, èngghi, Kèyaè. Lanjut. Kalowar wakun, Pak. Sareng Kè Elvi, wah, adhâbu, "Ta' ngodiyaghi, yâ." Tèghâl kèng-bingkèng sama saya. Mon ceppet, bagus. Kèng jhâ' pet-ceppet ghâllu, karna ca'èpon malèng palèng rajâ orèng sè asolat rukuna ta' èlaksana'aghi. Malèng palèng rajâ, rajâ'ân bân malèngnga sapè. Wer, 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 wer. Mangkana asolat nèka ponapa tèngghi? Adalah, iyâ, enga' nèng BP rowa la, problem solving. Dhâddhi penyelesaian masalah di solat itu semuanya. Mangkana makè duwâna, sampèyan. Torè bherri'na bi' ghulâ inti sèttong, bi'. Torè, wah, molè. Puh, pon 11. Sajjhâm, mon ta' èghâressa, Nyè. Ta' cocok modâ, Nyè. Sanèka, mari, mari, tenang, tenang. Sampèyan padâ lesso kèya. Masa Ahad, Pak, ghi' entar pangajiân, biyasa ta' maso' kantor, kan nang-tennang, bâjâna sampèyan. Torè, Pak, torè, dhuli berlibur, mari. Torè, sanèka. Bâdâ sè ngarang asmana Habib Ahmad, Habib Ali bin Ahmad Al-Habsyi, Sohibil Maulid, Simtud Duror, sè èbâca santrè ghi' buru. Iyâ. Sè èbâca santrè ghuru. Èngghi, ghellâ'. Èngghi ghuru pon. Adhâbu sanèka, "Man qala at-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah, faka'annama hajja wa'tamar. Wa man qala, 'Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh,' faka'annama zaran nabiyya sallallahu alaihi wasallam. Wa man qala, 'Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin,' faka'annama zaras shalihin." Cengngeng, ta' ngartè kèya, rèya. Marè pamadhurâ. Sapa orèng sè maca at-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah, èberri' ghânjhârân hajji bân umrah. Bâh, ta' osa hajji. Jhâ' mangkè osa hajji, sampèyan ghi' notop, Bu. Padâ bân ghânjhârân hajji bân umrah. Dua, sapa orèng sè mator, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin," padâ bân orèng acabis ka Kanjeng Nabi Madinah. Bân sapa sè mator, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin," "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh," sapa orèng sè adhâbu ghânèka, padâ bân acabis ka Nabi Madinah. Sapa orèng sè maca, "Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin," padâ bân orèng acabis ka para wali sadhunnya. Allahumma shalli ala Muhammad. Padahal ghun nèng è bhâjâng, ajâriyâ ghi' laèn duwâ sè laèn. Ghun tello' jâriyâ. Dhâddhi, membangun hubungan emosional yang sangat dekat pada Allah, Rasul, dan aulia. Luar biasa. Dhâddhi, sampèyan bâcaan ghânèka jhâ' bâca è bhâjâng malolo, è lowarra bhâjâng bâca. Molaè terros andi' sambhungan. Ikuti cerita berikut ini. Nèka lebih canggih bân layangan putus. Ya, ini kan. Sifat, sifat. Bâdâ ulama asmana Taifur. Ngarajat lè-malè mon nyaman Taifur. Taifur. Sèra nèka? Nama muda dari ulama Syekh Abu Yazid Al-Bustami. Nyama ghi' ngodâna nyama Taifur. Jhâ' mè-rammè. Ah, ma' apidato è budi rowa. Jhâ' nyè-ranyè, halo. Kaulâ pidatoa. Taifur. Kemudian Taifur nèka, Taifur muda. Ihtilam, mèmpè kalowar mani. È sarongnga. Pas ngoca' ka ummina, "Mi, alhamdulillah, Mi, kaulâ pon lakè', Mi." Can ummina, "Arapa, Cong?" "Abdhina kalowar mani, Mi." Apa can ummina? "Ta' lakè', Cong, mon kaulâ kalowar mani, mon ta' mèmpè Kanjeng Nabi." Dhi-budhina maca sholawat, pas bânnya'. Maca sholawat bânnya'. Pas mèmpè Kanjeng Nabi. Pas mator, "Lakè' pon, Mi, abdhina, Mi." "Arapa, Na'?" "Amèmpè Kanjeng Nabi." "Ta' lakè', Cong, mon ta' mèmpè langsung, mon ta' tatemmo langsung. Mon ghun amèmpè." "Aku, dâ' remma nyarèn, Mi?" "Bâ'na mon abhâjâng sala dâpa' ka kalimat, 'Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh,' bâ'na angghep bâ'na bâdâ è ajunna Kanjeng Nabi. Nabi bâdâ è adâ'na bâ'na." Terus dibangun begitu. Akhirnya apa yang terjadi? Marè abhâjâng, marè asholat sunnat, pas ngoca', "Mi, billahi abdhina ngèdhing Nabi Muhammad ajâwâb ghi' bhuru. Abdhina peddhâng." Allah. Bisa, ghi? Bisa, ma' ta' bisa. Mayu ḍiyâghi. Ngè, mon orèng sabârâng sè dinna'. "Assalamu'alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh." Abâ iyâ tang HP bâdâ è bâbâna bhântal. Ta' bisa jâ. Ghun tatemmo bân HP-na, ta' tatemmo bân nabina. Èngghi. Mangkana, jhâ' bu'-kasambu' sampèyan mènabi Habib Shaleh bin Muhsin Al-Hamid Tanggul, kan. Tapangghi bân Nabi Khidir bân arè, jhâ' bu'-kasambu', ongghuwân. Yâ, mon ghulâ bân sampèyan, kan, tompa' ap-sa'ap. Iyâ, jhâ' rèng bâ'-abâ'ân ka'dinto para rabu malarat mon ta' kèng andi' sambhungan. Torè, baca. At-tahiyyatul mubarakatus shalawatut thayyibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahis shalihin. Insyaallah. Mon la terros bâdâ sambhungan bân Kanjeng Nabi bân para wali, saè mon. Salamet, udah, salamet. Salamet. Insyaallah salamet. Malè ta' la malolo sampèyan kèr-mèkkèran, "Bâdâ remma mon bâdâ." Malè ta' jit-ngejjit, dong. Mènnya' nyèyor, ongghâ, ngejjit. Apa ma' jit-ngejjit? Embiyan makè mènnya' nyèyor ghu'-lagghu' arghâ 1 juta. Mentè' ghâllu. Jhâ' jit-ngejjit, tapè pènta ka Allah, malar moghâ dhâri èparèngana mampu. Jhâ' makè modâ mon ta' mampu, pelengngen. Makè larang mon mampu. Mayu. Bensin seliter bâ arghâ 1 juta ghu'-lagghu'. Mon pas penghasilanna 100 juta bân arè. Ngoca' apa, bân? Èngghi ongghu, èko, èko, mano. Mangkana bi' ghulâ sampèyan èdu'aaghiyâ. Malar moghâ ta' andi'â penghasilan tetap, tapè sampèyan lakèna bân binèna kabbhi bân ana'na dhâr andi'â orang, dhâr èpastè'â bân Allah menjadi orang yang selalu tetap berpenghasilan. Bânnè berpenghasilan tetap, tetap berpenghasilan. Mon penghasilan tetap, bilâ 3 juta, 3 juta bâllu ta' moghâ. Aro nyaman penghasilan tetap. Tapè mon tetap berpenghasilan, bisa 100, bisa 200 juta, bisa 1 miliar, tetap berpenghasilan. Amin. Ranyèng. Pokok mon urusan rèya ranyèng. Dhâddhi, sampèyan mon ghun tetap berpenghasilan, hebat sampèyan. Mon sapenghasilan tetap, dhâddhi tokona pèra' ghun la ollè 100 juta, jhâ' penghasilan tetap, la ta' ghâ-ongghâ. Tapè mon tetap berpenghasilan, ghi' kongang bisa ongghâ, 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 ongghâ. Tidak ada yang mustahil bila Allah sudah berkehendak. Allahumma shalli ala Muhammad. "Ya Daud, may ya'tasimu bi duna khalqi fatakidus samawati wal ardu illa wa ja'altu lahu makhraja." He Daud, sapa bhâi sè parcajâ ka engko', ta' ngambuwâghi salaènna sèngko'. Makhluk ta' èambuwâghi bân orèng jârèya, ghun ngambuwâghi sèngko'. Èdingngaghi, Daud. Penduduk langit ngamoso, penduduk bhumè ngamoso, orèng jârèya ta' èpanyaman neng-enneng, bi' engko' èberri'na jhâlân kalowar, karna sè andi' odi' jârèya engko' bânnè orèng laèn. Terjadilah Isra Mi'raj. Èkamoso, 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 pas Isra Mi'raj. Nah, alhamdulillah. Lar moghâ sanèka. Demikian yang bisa saya sampaikan. Semoga, hah? Hah? Allah, Allah. Ko' molèya. Kè Suwardi songkan. Malar moghâ beliau sehat. Malar moghâ lanjhâng omor. Malar moghâ tetap aghi' bisa membimbing kaulâ ajunan. Bân malar moghâ ka'dinto keluarga besar pondok, malar moghâ sehat, lanjhâng omor, bân malar moghâ bisa membimbing ajunan sadhâjâ. Ajunan sadhâjâ dhâr sehatta, dhâr parèngna lanjhâng omor, jhâu dhâri musibah bân bhâlâi. Malar moghâ ollèya barokana bulân molja, bulân Rajab. Bi hurmatil Fatihah. Saka'dinto pamator, subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.